kaphindwe kabili uzowabona namhlanje bona uqobo kunamandla azongena laba bebaprofeti izolo bathi ulandela into engekho uhamba inkonzo zasebusuku akunanto namhlanje yibo abakhothama phambi kwakho bathi uyitholile lento yebazalwane basazokhothama abantu basazokhothama abantu kini basazonivuma abantu bathi niyitholile lento yebazalwane namhlanje ngiyanikeza hambani osebenza hambani niyovula hambani niyovula amabhizinisi hambani niyovula imisebenzi hambani niyovula imishado nayilento sayikhona hallelujah mafula bufaniwe fula in the mighty name of Jesus. Oh, shata likotolobo shata labakondolobo sita ilababa shiketelebesa yinda likababa yata raba santa parenteke irkabando shata barikatario uraba shanta marente yes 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 fula mafula bufaniwe fula fula moyo inkwele mando shata fula baba shikele bebe shata baba ronda bakasaya rikataria baba sha yantekele beshika baba ura baba shata baya fula mafula bufaniwe fula yaraba shikele be shateke. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Oh la mama shatala mama she. Yantekele bebe shikababa. Phantom fire. Mando shikala mama sa. Funa mafuna kufaniwe funa. Nango kuJehova saya funa. In the mighty name of Jesus. Yamugela, yamugela, yamugela. Receive now, receive now, receive now, receive now. Receive now, receive now. Receive now, receive now, receive in the mighty name of Jesus. Now when a man has a corn, now when a man has a run, Yamugela, Nigakama, Liga Chasu, Yamugela, Yamugela again Sega, Yamugela again Sega. Yes, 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 yes. Oh, Makashata, Bakoshata, Montonika Babasaya Babaha. Riba baba sante ketente peke santepe riba baba santa marondo ula baba shiketelebe. Yes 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 nikuluma na batanga timanche nikuluma na ballo imanche bonga bapetindo sako abasiega le manche abasiega bonga baba bi promotion yakabaye bonga baba bi increase yakabaye bonga baba bi mansa kabaye bonga baba bumshato wakabaye bonga baba business akabaye. In the mighty name of Jesus, now a manta, fire. In the mighty name of Jesus, fire. In the mighty name of Jesus, Ronda Bakasa, Rilababo Santa Papa Sike, Ripaka Santa Matoko, Riba Baba Santa, Rantekelemo Satanaba. Yes, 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 yes. Fula moyo inkwele, paramisisan, fula moyo inkwele, fula na libonka lako, fula la na mabandwana bako, fula moyo inkwele, fula moyo na mama fula, lalelani gani na mimoya, lalelani na matagati, lalelani na walo, ninanfani suto sabandu, lalelani fulana minyanga ni fulile zengamanje. Fulani minyanga ni fali, fulani le minyango, eni fali le right now. Ngekamaliga chesu ni asha, yanshisa fulani minyanga ni falele, fulani minyanga yankuza right now in the name of Jesus. Okapa Santa Maroko Torobo.
Come on, shaya izandla uvula umlomo bese uyathandaza. In the mighty name, wonke umuntu akakhuleke, wonke umuntu akathandaze. In the mighty name of Jesus. Ayasha, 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 madimoni bayasha bathala. Ngithumela umlilo egodlweni zobumnyama, ngithumela umlilo egodlweni komhlaba uyaninga. In the mighty name of Jesus, ngithumela umlilo kuzo zonke igodlo zase-Eastern Cape. Igwadana ngithumela umlilo kulo. In the mighty name of Jesus, release your fire, release your fire, release your, come on, pray, pray, pray. Bazalwane, thathani izinto zenu by power, by force. Thandaza, ngeke izinto zenzeke nje ungakhuleki, khuleka. Thandaza man, in the mighty name of Jesus. Kontamako satapakasaya rina nama. Rikotolobosata Rinanabakosateke Rikoposanta Mandoko Libakosanta Mandoko Lilababa Santa Mara Rekete Riba Msizeno Riba Baba Shiketelabe Ripa Kasanta Mandoko Sota Liba Baba Sete zonke izinto zabathakathi ayiphume emzimbeni wakho. Amadimoni amadlusa waphume, amadimoni ombenqo waphume, amadimoni eyikhwakhwalala waphume, amadimoni amabhada waphume, dimoni esinyama phuma ngegama likaJesu. Phuma, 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 phuma. Get out now, get out, get out in the name of Jesus. Get out, get out, get out, get out, get out, get out. Come on.